dar el grito de independencia. ¡Viva México, canijos! ¡Viva México, cabrones! Ya no debe ser majadero. Viene por naturaleza. O sea, cuando nace el mexicano ya trae el paquete de majaderías incluido. Sí, en vez de llorar, mienta la madre el mexicano. No fue una buena semana para el mexicano. No, no, ya perdió el Canelo, ya perdió la selección. ¿Qué pasa? Lo único bueno que puede pasar es de que, pues, el rebaño sagrado gane, ¿no? Ya para maquillar. Mira, si el rebaño sagrado nos hace hoy felices, lo demás se olvida. ¡Viva México! Eso, carajo. Me grito clásico del mexicano, ¿cuál es? Así es, ¡viva México! ¿Y tu chica vienen de Tijuana o no vienen de Tijuana? Bueno, yo soy de San Diego. Ah, mira, ella es de San Diego, ahí pegadito, pero para que vean la belleza, lo que se maneja allá. Por eso la traes bien aperingada ni la sueltas, ¿no? No, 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 está canijo, aquí hay muchas chivas ahí olfateando, no. Los tapatíos son bravos y las tapatías también son todavía más bravas. Pues eso dicen, pero ahorita no se ve por lo menos. ¿Cómo festejan ahí los michoacanos el Día del Grito? ¿Qué se come por aquellos lados? Pues ¿qué será? ¿Qué no se come? ¿Qué no se come, no? Terminan con la panza bien inflamada, no sé si de cerveza o por entrarle a las tostadas de pata, ¿no? No, pues de las dos cosas. ¿Sí? ¿Tú a qué le entras? ¿Tú eres aficionado a la tostada de pata? A ver, muestra la panza. No tengo. ¡Viva México, qué! ¡C***es! Y acá la chica también le entrándole al té, pues, pero lo tiene todavía lleno. Parece del frillito, un tecito de aliente. ¡Y viva México! ¡C***es! Gracias, chido. Seguimos. En este día tan mexicano, ¡viva México!